Dewan Banjarmasin angkat bicara terkait masih adanya pampangan atau tumpukan ratik wan ilung nang menutupi bawah jumbatan Pasar Lama Banjarmasin Tengah hingga mengganggu transportasi sungai baisukan Rabu 1 Februari 2023. Mengatasi wan mengurangi masuknya ratik wan ilung, harusnya bangunan penampang nang ada di Banua Anyar bisa difungsikan secara maksimal. Dewan Banjarmasin angkat bicara terkait masih adanya pampangan atau tumpukan ratik wan ilung nang menutupi bawah jumbatan Pasar Lama Banjarmasin Tengah hingga mengganggu transportasi sungai baisukan Rabu 1 Februari 2023. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprizal di wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 1 Februari 2023 meminta instansi terkait untuk kembali memfungsikan penampang atau alat penangkap ilung di Sungai Martapura nang terpasang di kawasan Banua Anyar supaya tumpukan ratik wan ilung ini kada terjadi lagi baik di bawah jumbatan Pasar Lama maupun di jumbatan Antasari, terutama wayah kondisi banyu pasang. Politisi Partai Amanat Nasional ini menegaskan untuk mengatasi wan mengurangi masuknya ratik wan ilung di aliran Sungai Martapura di Banjarmasin, maka harusnya bangunan penampang nang ada di Banua Anyar bisa difungsikan secara maksimal. Karena bangunan penampang ilung nang dibangun di era wali kota sebelumnya dinilai cukup memberikan dampak positif sebab bisa mengurangi masuknya ratik nang terbawa arus banyu. Metode saat ini kan saya melihat bahwa bidang sungai ini caranya menghilangkan pampangan ini kan dengan cara apa namanya membuka jalur dan membuat dia hanyut terbawa arus sungai. Nah, yang harus kita pahami adalah Sungai Martapura ini kan sekarang banyak rintangan yang tadi saya katakan bahwa sudah dibikin dermaga apung, sudah dibikin ini itu. Nah, siapa yang berani menjamin bahwa saat kita mengalirkan dan mengandalkan sungai untuk membawa pampangan ini hanyut, dia tidak tertahan di kiri dan kanan Sungai Martapura. Seperti umpamanya yang saat ini ada di RK Ilir itu ada satu dok-dokan kapal yang sampai sekarang saya bingung juga kok masih bisa beroperasi dan itu menjadi salah satu halangan bagi sampah-sampah itu, artinya pampangan itu saat mereka masuk mungkin bisa lolos, tapi saat dia mau keluar itu tidak bisa lagi. Jadi kan kalau kita cuma mengandalkan arus sungai untuk bisa membuang pampangan ini, saya rasa bukan suatu solusi ya yang tepat ya. Artinya bisa jadi tanpa kita ketahui pampangan ini justru tertambat di bawah-bawah tanah atau di bawah kolong-kolong rumah warga. Aprizaldi berharap instansi terkait pun membenahi segala macam jenis sarana maupun prasarana nang dianggap menghalangi atau yang bisa menimbulkan tumpukan ratik di sungai.